Sanibonani molweni ndinamkela kweSCTV ngesiXhosa. UPhetheni guys usazalelwe yinja endlini, unina uvele waduka nelakhe ibitso akamazi noma uphi. So umfowunele ke ngoku wamfumana ke efowunini esithi ke uworried ngoba kaloku utheni ndingasatsho naxa ehamba, and ngoku uhamba apha eshiya nabantwana besebeqalile ukumthanda and ebenethemba naye into yoba inoba utshintshile ngoku into ayoyenza kuye ngeke ayenze ebantwaneni bakhe. But umfumene ke umamakhe ezityele ngeglasi kakhulu engenalo nexesha elincinci. Amxelela uba bendishiye ndiphekile nje ufunani, athi hayi kodwa kanene wena unguloo mntu nguye, zama ukwehla kule ndawo kuyo yonke laa nto emgcwalisela wethu. So ke uthe ke makahlukane naye aye kube menzela isicefe ke. UPhetheni uthi ke bendicinga uba mna at least xa ubone abazukulwana bakho uyawutshintsha ungabi nguye lo mntu. Hayi laa mama uvele wadropha kwaloo call, akafuni nto izomdibanisa noPhetheni. Nabantwana ke baworried ke ngogogo wabo, wenzeni ucinga into yoba ugogo wakhe ngeke abuye, ukwenza uthi ke nangathi what if ikhona into embi eyenzele umakhulu wabo. And then uPhetheni uye wangenelela xa kulapho ke sithi hayi akho nto imbi indenzeleyo, zama uquma nje ihlazo sithi umakhulu wenu uye esibhedlele uyobona itshomi yakhe engenayo umntu ongahamba iyomvakashela esibhedlele. So wabe sesithi ke ukwenza hayi ke hayi noko iyafana kusho wenzeni, iyafana ke nogogo loo nto. Ugogo ngumntu othandayo ukuba azinikele kwizinto ezenziwa ngabantu. So wenzeni sengathi yena umakhulu wakhe umazi kakhulu. Uye wazama ke noPhetheni ungqina le nto ithethwa nguwenzeni ukumquma nje unina esithi ewe hayi umama ngumntu vele othandayo ukunceda abantu because uyabona into yoba abamazi umama wakhe. Hayi ke wenzeni ke akafuni nokuya kweso sikolo ke, uthi uworried yena ngomakhulu wakhe. Uncokola ke nonjengaye, kunjengaye uthe esathetha loo nto yoba hayi umakhulu wakho suzistresa ngaye uzoba rayithi. Uthe wenzeni esazama ukuchaza ke kwavele kwafika uThemba, hayi ke yatshintsha ke imood kanjengaye wasuka kwakuwenzeni wafowukhasa kakhulu ke ngoku uThemba akhange aphinde amhoye wenzeni. Kwaselebhreyithwa ke ngoku uThemba ongumntu owenza kakuhle ke ebholeni. So wenzeni ne-stress ke ngapha ke uthi ufuna nditsho ukuvula iwayini ke guys. Ufike ephethe into yokuvula iwayini iyisa kuThuli esithi macela amvulele ambonise uba le nto isetyenziswa kanjani. Abe seyiqaphela kuThuli into yoba hayibo le nto yinto yokuvula iwayini. Embuza uba uzoyenzani le nto, uthi ke hayi ngutitsha wethu usifundisa ngale nto so ndifuna ukwazi. Esithi uThuli hayi khawutsho ngutitsha otheni lo vele athi gqi sendifuna unifundisa kanje. Kodwa ke baye bazama ukumhlalisa phantsi noMamViyi bemxelela ke into yoba neyakho itshansi iyeza ngenye imini usazawushayina, myeke uThemba lixesha lakhe eli. So wenzeni naye uyazibona into yoba oyena mntu endidikwe nguye ikwangulo Themba. Ummonela wathi ke okay if ke andiqhubeki ndimmonela, kwathiwa hayi sukummonela. Wabe sesithi ke okay ke fine, kwathiwa hamba ke mofunda iincwadi zakho ke hlukane nayo yonke loo nto, nawe liyeza elakhe ixesha. So uye wabashiya kanjalo, wabashiya bekhuza ke bemakekile into yoba umntana ufuna usela utywala ngoku ngenxa yezistresi zakhe zikaThemba, mhlawumbi ke nokuhlangene nokulahleka kukamakhulu wakhe. I-celebration ke kaThemba iyaqhubeka ke guys endlini, kumnandi nje wonke umntu ovusa bayayiselebreyitha yonke le nto. Nguwenzeni yedwa ke lo mntu ungazibonakalisa ukuyiselebreyitha. NoNofundo ufikile naye wabakhona ke ezokwenza yonke le nto eyenziwayo, ungutatakhe ecula. NoPhetheni ukhona because noFundo noPhetheni mos in good terms, bahlala phantsi bayithetha into yabo uba mababambisane ngabantwana, and noMfundo akasekho nto ayifuna kunjengaye. So uPhetheni ke besithi ke uThemba ungumntana ozimiselayo kwisport nditsho nasezincwadini. Uwenzeni uhleli phaa etafileni akabaqala xesha labo ke akabahoyanga noba bathetha ngantoni, but indlebe yona imamele ngoba udikiwe yiyo yonke le nto ithethwa apha noba kuncokolwa ngoThemba. And uThemba uthiwa uzothengelwa nditsho ibhegi nefowuni ngutatakhe, ethi kuzama ukummothiveyitha ngayo yonke loo nto. So shiyeke kunjengaye eqala ingoma ke lethi nguThemba lo, nguThemba. Bathe xa bezicula loo ngoma phakama kuPhetheni ehleka esithi heyi khanti ke ndindishiye kuyo yonke le. Washiyeka noMfundo ke nonjengaye becula beculela uThemba. Wenzeni ke uvele wabashiya apho kangakhombisi nento engathi uyayonwabela into enoThemba. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.